ken ngaituana suangtua lo, tuni hun ah hin bialtu pastor thadok mai dingin Lalpa'n ei pui a, koi khat a i gel ah chun i lung a hel a, ahinla koi khat ah chun Pathian lemguat ahi ziakin, Pathian in ei ua ding ah a zaw leh ama ding ah a zaw ding ah a guanggal hi ngei dingin kinêm a, tuni hun a bialtu pastor thâkna program mang ding a hung zosia na bawn chau in Pathian min in chibai ka hun bûk inla. A masa'n Pathian chibai bûk in a thu thiangtho la ngaitha i tiu. Gam zosiate haw, Lalpa chawihoi'n lim tak in kiko un. Kipâk pum in Lalpa biau inla, la sa pum in a ma'n hung tau in. Lalpa chu Pathian ahi ti he tau in. Ama chu ei siampa ahi'n, ama â i hiu. A mite leh a gantatna mun a belamte chu i hiu. Pathian ma'n hun pau ta tiu. Zangaina dim danglam ngeilo ka Pau leh ka Pathian, Lalpa, kum 2026 na ni masa pen pen a ni thiangtho ni hin Lalpa, bialtu pastor thadok dingin Lalpa nangma'n hunte haw ei guatsak hi. Lalpa, ka ngaituana he sukha khop mai a Lalpa, tuni hun ah hin nangma malsawmna chang ka hi ua, himaleh leng an Lalpa tuni hun ah hin zia tawhbang program mang mai ding ka kiging cha pua ua, maleh Lalpa nangma'n ei lemguatsak hi. Zia tawhbang hun mang thei a ka umte haw hile mi vangpha ka hi ua. Lalpa tuni hun a zia thâkdokna programte haw mang ding a, mi zatte haw na biakin thiangtho nei puikhawm a, a masa'n na kiang kipâk thu ka hun gen. Jesu Khrista min in ka panpina ka hun don e. Biakin secretary. Pathian kiang kipâk thu ngen la. Thembasu Pastor Bial in Pastor ngai ma ma, Pastor Isma Minthang, a program a hun tak ah, i program siam hun dungzui tak ah mang thei ding um u. I ti gual hun pha ei setsaktu ka Pathian na ven in kipâk thu i gen ahi. Tuni hun chomcha i kimatna ding uh, bial in hun guante haw puandawna nei ti. Tangphai Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Thembasu Pastor Bial Shillong, Pastor Isma Minthang, bialtu pastor thâkna program. A mun Thembasu Presbyterian Kochuam Biakin, a hun January ni 4, kum 2026, dâk 1 leh kim PM. Puitu hile bialtu chairman Upa Papuhin Singto. Pauchapna, thâkna thucha gen ding ah Reverend T K Linmang ding hi. Tuni hin la pawl Thembasu Kochuam la pawl a pat a la pawl ngaithâkna um intin, ni tak ah hin program a va kizik tel lo in, hilele thilpiak chungchâng ah um ding ahi, thilpiakna um ding ahi. Hina khan bialtu, bial standing committee te ahi, bial KNP te, bial KKP te ahi va. A ban ban in kithan tin u, a ban deu leh kochuam te, kochuam te ahi va, Telangkata kochuam te a pat a khan a ban ban in, dan leh thilpiakna haw le um ding ahi ti kha, la, pauchap piakna hileh Upa Genthang hi ding hi. Chun thugenna, i bialtu pastor i thâkdaw ding in le thugenna hun hung nei ding ahi, hun chomcha mang ding ahi ti kha i vak tâklang thei inla. Thâkna a hung kikhawmte haw, a bîk in ti mai tin, bial sung kochuam Telangkata lam, seppite kochuamte haw, ngaina tak a kipat hung in, lam ka ding tung u, bawn un Lalpa Jesu min in Themasuk kochuam in kum thak chibai hung bûk ui. Tuni hi kum thak lek ah i pastor thadok dingin i vak um u. Tuni biakin ahi, ka hung kikhawm sekna chu thugenna hun chang thei ding hung kikhawm in ka um kha pua. Tuni hi zia tak biakin hi ka vak ding nasakna pen ahi. Kipâk um ka sa, bial committeete, bial puitute haw'n zia hun man tam tak leh lopi tak ei piau a, amau chung in le Pathian chung in kipâk thu ka vak gen a. Ahinla ka suangtuana hin bang a hem, lengkhawm ah thingpi dawnkhawm ah vak holim di dan hin ngaituana hi ka la nei a. Tuni hi pulpit a ding ah thugen di, Bible sim di ti haw hi ka suangtuana hi la um bêk bêk lo in a la um a. Zia ban ah chun tuni hi sermon minute 30 bêk, 25 bêk gen di ti le hilo in, i pastor vak thadok di hina hin, vak kigin ah commentary hem, dictionary hem va et etna di chi le hi mang kit lo ahi dungzui in, bangma zikdaw le um lo, i lungthim ah kilat dan dan, extempore speech a tlachawp mai dingin ka hung kisa. Ahinla Bible châng pani sim phot hitin tak leh houlimna pan hitin le khan tin. Timothy kiang ah lekhathot panina bung 2, châng 3 le châng 15 sim khawm hitin. Timothy thot nina, bung 2, châng 3 leh châng 15. Pathian thu thiangtho ngaithai tin. Khrista Jesu â ding ah sepai pha tak gual in haksatna ei thokpi in. Sepai pha tak gual in haksatna ei thokpi in. Châng 15, Pathian âng ah pumtâk nasêmtu zachatna ding neilo, thutak thu chu dik tak ah hilchian thei mi hi dingin la theitawp sua in. Pathian âng ah pumtâk nasêmtu zachatna ding neilo, ti ahi. Lalpa'n thu simte a tak in ei malsawmpi hen la. Sung ah le kichawn a um ngaina a um a. Delhi ah kha le kum 5 ka va um a, mun ni in ka kichawn man a. Zia gual chun Jonai mission field ah ka um u kha le compound sung ziang ah le quarter kisângtua ka ti ua. Tichun umna kichawn vel vel ahi sek a. A bial kisângtua bep lo in umna kisâng lum leh ti haw a, a tam ma ma ziang a. Pastorte hi a kigenthei tho e ti lam pang i ngaitua leh, kichawn chawn ziang, chate haw school kaina, lekha simna le kituak kitâk theilo tite haw le ngaidan chawn, ngaitua theina tampi a um a. Ahiziakin la, Pathian nasêm pastorte chau kichawn hilo in government nasêmte le kichawn tho ahi ua. Pen ding uh le a hung hi kit u, i court ah hin amau hi a first hi zing zing di dan in a um u. Tichun, i ngai u, kithuakhawm leh kipawlkhawmte le nuam i sa ua, ahinla, a hun a hung tung ta, dam tak in unau ngai umte kikhen mai tai tiu ti kha i gen thei tângpi pen chu hi mai di dan ahi. Pumtâk ma ma leh suan um ma ma in, sepai pha ma ma dingin a sungkuan un Lalpa'n thuam in suhat zel intin, Lalbawi hi, a nau hi, a nu hi, a pa hi a leng tak ua. Tichun, a umna bialteu ngainat ma ma di leh a umna bialteu tawh bangkim ah kalsuan kituak ah Pathian na hat tak a sêm dingin Lalpa'n a leng tak un suhat zel intin, amau'n le phazaw leh hoizaw'n bangtin ka sêm thei di aw ti chu a ngaituanau um to zel dingin ka gingcha. Reverend C V John in a gen zing ziang khat ka lungthim um chu, Paul in a bul a pan hoi a, a lailung in le sêm hoi a, a tawp in le sêm hoi a, a ti a, zo hoi a, a ti. Begins well, begin well, continued well, and finish well, a ti. Pu C V John in zia kha a gen kha ka na kham in a ti zing a, zia gual chun amau le a finishing point tiang uh hoi ma ma, sep zaw ding gua in pan ha lâk ma ma in au ti chu ka ngaituana'n a lian a, amau le tup ngei dingin ka gingcha. Zo hoi dingin, kidona pha chu ka zo ta, tu'hin lal leh hukse theilo chu kei â dingin koi in a um tai, a ti. Zia kipakman sâng tak chung lam kipakman chu dong dingin, amau le kum tawmcha a neiteu theitawp sua in hung pang to zel intin u, Lalpa lopi ding ah, masang sâng ah, masang ah a sep ngailo thilpha tamtak le sêmdok dingin Lalpa'n suhat deu deu intin, taksa lam ahi, i sêl lona talua, haksatna talua bangma a nei pua a, Tu cheng hin ei le chu pastor pa a kawng a hung na deu a, zingkâl devotion le ni vei vel kha hung pang zo pua. Ka vak thaw gut tak hileh, ka kawng lam, ka mal lam hi a na ma ma, ka tho la ma ma ziang, ka hung zo pua e, a ti ni vei vel kha, hapta masa khan hung pang zo pua. A hung to ni tiang chu hung hal deu ta diam chu ka he pua ka, ka holim kit man ta pua ka. I sêl lona huaise talua Pathian jâl in amau i taksa chung ah le tung lo in, a sep i poimawteu sêm zo zung zung in, tangvalte le thisan piakna kawng ah damlote â ding le Lalpa in le tichun, a nau ahileh chu, kum ting nailo hi thisan piakna kawng ate, damlo panpi ngai, kaitua ngai ahina kawng ah, kawng tam tak ah tichun pang to zel u, kipâkpi um ma ma zing u. Tun le malam ah zia sâng hoi zaw leh pha zaw chu pang to dingin Lalpa'n hisêlna, damna tawh, kukalna tawh, tawmngaina tawh pui to zel intin, tuni hin vak kikhen di leu hinle, khawmpi ate, ahilo khoi tak mun hem ate, kipâk tak ah kimutua kit ah, lim tak ah kichipaitua kit leh holim khawm kit thei dingin Lalpa'n ei pui zel intin, tuni i kimu hi a tawpna di him him lo. Zia lei siat khêl lam ah le van gam ah kimuna lai di hi kit u, kinepna hing leh lopi tak mai neitute hi a, tuni hin kipâk tak mai leh thadam tak mai ah i kikhen uh a poimaw a. A kua kua le Pathian âng ah pom tâk, sêmtu zachâkna neilo, zachâkpi ding hilo a, suan um ma, kiatpi um ma ma, sêmtu doi um tak mai, amau chau hilo eu a thadoptute haw zosia le, kiatpi um ma ma, chate chu nute â ding ah, pate â ding ah kiatpi um, pate le chate â ding ah kiatpi um, suan um ma ma hi ding, Khrista sepai pha tak hi ding ah kua kua le kisingsa'n panha lâk inla, tu ka sep sâng ah phazaw hi bang ka sêm thei di aw tite ngaitua in, i kisang pawm thak zel ding uh ahi. Kithada lo in, i bawl thei, i sep thei, i pan theinate'n pang to zel hitin uh. Tichun Lalpa'n a kiang ah ei ko lut phat tak leh, kipâkna aw thum tak mai, ka cha hung ta'n, ka kiang in hung chawldam ta'n, a ti phat tak leh lim tak ah Pa âng sung kilawi lut dingin i kisak chiat uh poimaw a. Ama Pa aw thum tak mai he thei dingin a chianau, a chutna zosiau ate theitawp sua in panla'n, hinkhua mang thiam ma ma intin uh, zia gual a mang ding chun Lalpa'n amau pui zel in suhat to zel hen la, i gendawteu Lalpa'n i chan chiat uh â dingin ei malsawm piak ta hen la. Pauchap i tiu. Bial Standing Committee in pukna dungzui in, tuni i pastor doi um tak i thâk daw ding ti, i dangka 5000 leh memento piak ding ti dungzui in, i chu piakna hung nei ding hi a. Pauchap thei tiu, memento hi Tangphai Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Provisional Synod, Thembachuk, Pastor Bial, Shillong, kipâk thu genna. Reverend S. Mangminthang, Lalpa'n a hun malzawlna tiang mangcha, la belapte taksa leh thagau ah doisakna sâng pen tawh la etkolna hi ka lung a dam in ka lim ma ma ui. La maban lampi inle Lalpa mapuina tawh la huang sung ah belamte lim leh kipâk tak ah enkoltu hi zel thei dingin Pathian in la mapui in hun malzawl zel ta hen. Upa Paukhohing Singto, Chairman, Upa S. T. Damlin Vaiphei, Secretary. Chu hi. Hile, i vak piak daw kit in. nang uh, a mimal ah ei pêk kochuam ah lei pêkna zosiau, bial ah lei pêkna zosiate hi Pathian in a tam zaw sêm in, nang uh hung malsawm hen la, hung jangbup chiat ta hen la, chuleh eite tu'hin lei hetchingna ding uh hin, a masan, Thembasuk kochuamte ka ko ing ka e. Se kha dang ah puan se lam ka chawi a. Bang de di aw ka ti leh, bawi, bawi ah, hei hi lamkâl tui kâl ah la khawsa ut thei ding ahi aw. Zia chu ei pu leh pa dan ah bang hem thil kha tuak a nei leh a kivenna ding uh, kitheina ding uh ti dan an piak ahi chu. Zia dan chi chu ei chu. Te sâng tâk le va hi bêk lo hi leng lo le, nenen taw dan in ei le va piak lo di le, za cha um zia va va i ken tulai mi changkâng di bang a nang zia pen ka i ti le, numeite hi a kikham zo pua. Ei le la pen ti ti hi mai intin, awle. Bye bye, driver. Ai le le. Lalboi le lekha kim na. Pollution um lo.